Dan selawatnya 10 kali. Dan ini langsung pula ini diaba oleh Allah Mudah-mudahan selawat juga bersambung kepada Alul para isteri anak-anak, cucu dan cicit kepada keturunannya, para sahabat, para tabi'in, dan siapapun yang setia mengikuti dan menegakkan ajaran dan sunnahnya. Kedua-duaan Mudah kita termasuk. Sah? Untuk itulah kita hadir pada hari ini. Dan hadir di tempat yang mulia ini. Di Pondok Pesantren Al-Madaniyah. Mudah-mudahan tak satu pun kita yang merugi. Semuanya beruntung. Di dunia sampai akhirat. Ma'asyurul masyaih wa Abdullah yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala melanjutkan apa namanya kajian adab kita bersama kitab Imam Ibnu Jamaah dalam Tazkiratul Sami' wal Mutakallim fi adabil fi adabil al alim wal muta'allim Alhamdulillah kita selesaikan adab Al-Syaikh al Alim fi dafsi. Adab seorang yang berilmu pada kepribadiannya Masuk pada al Thani, itu pasal kedua fi adab fi adabil al alimi fi darsih Adab seorang alim fi dalam memberikan pelajaran jadi rupanya para ulama itu bukan hanya berjaga adab pada dirinya, ternyata juga adab dalam dalam mengajar. Sudah diajar, makanya ilmu tadi menjadi ilmu yang terhormat, karena mereka menuntutnya dengan cara-cara yang ter yang terhormat. Maka sebagaimana kita biasa menghormati sesuatu maka kita akan dihormati pula. Nah ilmu ini ketika kita hormati maka akan mengangkat dan membuat kita ter ter terhormat. Seper, setinggi apa kita mengangkat derajat ilmu maka setinggi itu pula kita diangkat oleh oleh ilmu. Mari kita dengarkan. Mau? Hah, siap? Alhamdulillah. Ah, masa tak siap. Dah lama libur. Nah. Qala al-musannifu rahimahullah. Wa fihi ithna asyara Eh, banyak rupanya. Ada dua belas macam. Kalau ini semuanya atau satu saja? Hah? Semuanya? Janganlah. Saya sanggupnya. Sanggup kita dua, dua. Sanggup setengah, setengah. Sah? Ha? Nah. Waktu kita, masya Allah, berjalan dengan cepat. Tinggal setengah jam lagi, ya? Setengah jam azan. Oh, setelah azan tambah? Robo sah. Eh, alhamdulillah masih banyak. Qala rahimullah istiqdadu al-alim qabla dars. Yaitu seorang ulama atau seorang guru, seorang yang berilmu bersiap atau mempersiapkan dirinya sebelum mengajar. Sebelum mengajar. Oh ternyata ustaz-ustaz ini sebelum mengajar mempersiapkan diri dulu. Harus bersiap diri. Jadi tidak ada makanya para ulama tak ada berhenti belajar. Tak ada berhenti belajar. Mereka sebelum mengajar lebih dahulu lebih dahulu Mengulang pelajarannya Maka jangan marah kalau disuruh oleh Ustaz Eh hey, muraja'ah, ulang pelajaran Muzakarah, sebab Ustaz sendiri juga Juga Muzakarah Harus belajar dulu sebelum Mengajar Bersiap dengan segala Persiapan, kita lihat Apa saja, al-awwal Iza azama Ala majlis tadris Apabila beliau berniat untuk duduk di majlis mengajar tatahhara min al hadatsi wal khabath membersihkan diri dari ha hadas dan khabath najis kotoran kenapa harus bersih dari hadas khususnya hadas besar. Hah? Karena kita akan belajar ilmu. Apalagi ilmu itu diajarkan di masjid pada umumnya. Ilmu yang barakah itu di masjid sih ya. 6. Ilmu yang paling barakah itu masjid. Makanya Nabi alaihi salatu wasallam mengajar dulu para sahabatnya di di masjid. Naam. Sampai hari ini Masjid Nabawi Alhamdulillah Dari sejak zaman Nabi sampai hari ini Melahirkan ulama-ulama besar Karena memang Majlisnya majlis yang hidup selalu dengan ilmu Ma'asyul kiram dirahmati Allah SWT Jadi bersuci dari hadas Hadas besar, hadas kecil Kemudian akan membaca ayat-ayat Quran dalam pelajaran maka mesti dalam keadaan bersuci wal khabas dan yang kotor najis sebagaimana tadi juga tempatnya di masjid seperti Imam Malik dulu Masjid Nabawi misalnya Imam Syafi'i di Masjidil Haram Mekah sah naam Imam Ahmad di Masjid Jami' Baghdad Lais bin di Jami' Al-Fusat di Mesir dan sebagainya para ulama-ulama selalu menghidupkan rumah-rumah Allah maka juga harus bersih daripada khabas daripada nah najis dan kotor di samping di samping kotoran biasanya bau sah iya kalau kita duduk di majlis lalu orang sekitar kita nutup hidung semua ah kalau tutup hidung apa hasilnya? Sesak nafas kan? Lah. Sesak nafas. Tidak, tidak apa? Goncang dada kita, hati kita. Sehingga ilmu payah masuknya. Makanya Masya Allah kita lihat. Kalau guru kami dulu di Medina, ada beberapa yang saya perhatikan khususnya si Abdul Aziz, Abdullah Latif Rahimahullah. Itu selalu steady gayanya. Nah, atau steady. Nah, gayanya selalu pas gitu sampai warna kotorannya baju sampai ke sepatu kalau dia pakai baju begini misalnya apa nih abu abu set ah sepatunya abu abu puna pakai baju coklat sepatunya coklat pula nah cuma tak pakai gincu lah ya, ya. karena laki-laki <laughs> jadi jadi memang tampilannya betul-betul betul-betul rapi. Jadi beliau memang orang yang paling rapi dan, dan paling dekat dengan mahasiswa. Dan dekat dengan mahasiswa jazakallahu khairan wa rahimahullahu rahmatan wasiah. Dan tak pernah terlambat walaupun hanya semenit. Dan tak pernah menahan satri, eh, mahasiswa kalau waktu sudah habis walaupun juga hanya semenit. Subhanallah. Padahal beliau dalam keadaan sakit. Awak sakit sikit, lambat banyak. Allahumma mesti. Nah, tatahara min al hadas wal khabas. Membersihkan diri Di hadas dan khabas. Itu dengan berwudu atau man? mandi. Wa tanazzafa wa tatayyaba. Kemudian tanazzaf membersihkan zahirnya badannya pakaiannya yaitu dengan mandi kemudian watatayyaba dan memakai parfum wewah wewangian nah karena memang hidung kita suka bau bau wangi mana yang suka sendawa durian atau sendawa kopi <laughs> Jadi selalu asal tak siapa pula sendawa durian di samping. <laughs> nah, ini kalau kalian habis makan durian, nanti sendawa ada rumusnya biar tak terbawa oleh kawan di samping kiri kanan. Ketika sendak tahu sendawa, nah, sondo, sondo durian itu terkenal itu. Nah ada gasnya. Biar tak tersiksa kawan di kiri kanan, khususnya sedang solat, jangan buka mulut. Jadi keluarkan anginnya di hidung. Tidak tahu, coba. Insya Allah tidak bau. Karena hidung ada saringannya, bulu hidung. Tidak tahu ya. Nah, nanti belajar kimia, apa nanti kita tahu itu. Bahwa bulu hidung itu penting. Tidak tahu rupanya ya. Hah? Ya Allah. Nanti tanya sama guru fisika ya. Guru fisika. Nah. nah. hadirin wal hadirat wal musyahidin wal musyahidat. Jadi ber, memakai parfum harum karena harum itu menenteramkan. Maka Nabi kita alaihi salatu wasallam enggak pernah bertemu dan bertamu kecuali baunya baunya harum. Baunya harum. Dan sekayaknya enggak ada kita yang enggak suka yang harum ya. Ya enggak. Cuman masalahnya beda-beda apa? Beda-beda selera. Kadang-kadang ada wangian orang khusus kampung orang itu kan misalnya ada yang tak sesuai dengan kita. Kalau di orang Indonesia itu suka pun malaikat subuh ya. Awak <tuh>, mabuk ya. <tuh>, nah. Tapi orang Arab suka ud, gaharu. Suka gaharu. Wah, wow, kalau suka. Ada kawan semua Bali kan. Uh, Pak Haji ini suara ya. Aduh ada ni pakai-pakai orang Arab tu hanya. Aun tu ni ya. Ah tu garu rupa walin cik mahir pak, Ah banyak mitinya Itu sebenarnya. So dia tu curu buah ayam Tak <laughs> sesuai dengan hidungnya. Padahal sudah diwanti-wanti oleh kawan tu pak orang Indonesia pada umumnya tak suka bau itu dan lainnya. Ayolah, habis itu tu lah. Tuan-tuan boleh sebotol tiga ti empat puluh botol kayak apa tu? Tular satu tular. So, Asal itu tu sabu ayam. cai lah, ayam. Wa, nah. kan? Dalam membeli lah dengan tibiti. La haulah la Enam. Akhirnya sabu ni kawan kita dan ajar beli. Alhamdulillah. Ini banyak kuang, tapi orang beli lengkap. Nak lejani buat tiga. Alhamdulillah. Jadi kau muslimin kalau muslimat dan memang saya suka. Memang saya suka. Jadi ada yang sesuai, tidak sesuai. Kita ambil yang normal-normal saja, sah? Nah, bawa apa tadi yang suka Bau durian? Hah? <tapi, Tapi belum ada aroma durian belum ada ya? Minyak wangi? Memang tidak bisa dipakai kayaknya. Coba buat penelitian, ya. Nanti yang guru-guru fisika coba buat penelitian, buat bahan pewangi dari dari <tapi> durian. Supaya nanti image durian itu bau, hilang dari kita. Baik. So, ya kita tunggu hasilnya. Ada lapor kan? Ada lapor? Oh, enggak punya. Pinjam ke pondok kita nanti ke Usaimin. Ada lapornya, Nah Nak ajak kalau kau ada meliti ke Usimin untuk meneliti bau du Mana bis? Mana tahu saya enggak tahu nih. Saya hanya ber apa namanya berasumsi saja. Mudah-mudahan karena gasnya kan kuat tuh. Sah? Sebab minyak almisk yang disebut dengan minyak kasturi. Ikhita mumisk, ya? Kan? Itu terbuat dari darah bahan apa nya? Bahan dasar dari darah dari darah rusa dari darah rusa. Dan semua darahnya ada sejenis darahnya. Kemudian juga dari muntah ikan paus. Jadi kalau jumpa nanti muntah ikan paus jangan lari, nak ambil itu harganya sampai 7 miliar itu jelas tapi lapor ke pemerintah kalau enggak nanti <guluh> dirampas karena tak tahu ya tahu itu pernah nengok mutekan paus nah cari nanti tapi menyelam dapat kita dimakannya baik <guluh> jadi wa tadayyaba memakai minyak wah wangi wala bisa min ahsani thiyabihi allaiqah dan memakai pakaian terbaik yang layak. Enggak ada pakaian terbaik menurut kita tapi tidak layak dipakai di di majelis ilmu. Nah, pakaiannya bagus cuma tidak layak di majelis ilmu. Nah, tapi yang layak dengan majelis ilmu. Misalnya di kita apa kain yang layak? Jubah masuk layak? Masuk ya? Alhamdulillah. Sarung? Alhamdulillah. Kopiah? Bagus, Alhamdulillah. Jadi, Ustaz pakai pakaian yang layak anda? Alhamdulillah. Kalau tengok dulu, ah layaknya. <laughs> Jadi, kau muslimin dan muslimah dirahmati Allah. ini, ahli zamanihi. Sesuai pula dengan pakaian orang zaman itu. Tentu saja memakai kaedah-kaedah syar'i tentunya. Ya di zaman atau di tempat. Kalau di Afrika misalnya. Baju-baju orangnya Pakai bunga-bunga, gambar-gambar bunga, gambar warna cerah itu biasa. Kalau di sini dipakai oleh ibu-ibu, sah. Dipakai oleh ibu? Ibu-ibu di sana enggak ustaz-ustaz bajunya gambar gambar bunga-bunga. Nanti kalau kalian sudah pergi haji atau umroh nampak tuh. dah. jadi dipakai orang itu kalau itu sesuai dengan ahli zamannya, sesuai dengan ahli tem tempatnya. Enggak masalah. Tapi eh, sekarang Alhamdulillah sudah mulai banyak mereka yang yang merubah, tapi yang namanya tradisi tidak tidak bisa dihapus karena juga tidak bertentangan dengan syar syariat. Nah, jadi kalau kita pakai sarung, pakai baju sop Melayu, layak tidak? Layak, Alhamdulillah. Tapi lalu mengajar hadis pakai tanja, layak tidak? Hah? Kalau layak saya pakai besok. Nah, tapi ini bagus. Bagus, cuman kayaknya untuk majlis ilmu jarang dipakai. Dan dipakai karena ini untuk pendekar. Awak bukan apa pendekar. Nah, pakai Melayu tapi pakai peci Haji atau sor sor, sor? sorban. Tu sapu lagi sorban apa anda pakai begini. Ya, begini nak pandai pakai sorban. Kalau ada mau maju, pakai lamun makainya. Nah. Ini tapi kau tanggih jalan lah, tak apa mubarak nak pandai Pandai saya pakai anak jurah, Alhamdulillah. Ya, mereka dia panggil kiai semua orang. Awalnya panggil kiai takut. Sebab apa? Kata kiai di Jakarta, kiai itu syaratnya dua. Satu punya pondok, dua istri lebih satu. Nah, ini awak takut tu. Nah. Jadi kat Ustaz Isna ke Sorban takut dipanggil Kiai. Sebab Kiai itu istrinya Kawshin kan simat dan hati anu. Qasi dan bizalika ta'zimal ilmi. Tujuan dari semua itu bersuci, bersih-bersih, pakai wangi, pakaian yang layak dan bagus untuk menta'zim ilmu. Untuk memberikan sesuatu yang layak. Tuan akan ketika menerima sesuatu. Misalnya ada hadiah yang mau diterima. Sah? Sah? Pakaiannya lusuh atau pakaian yang setrika? Nah ya, pasti cerita kita akan tampil ke depan. Sah. Nah dan ilmu adalah sebaik bahadia dari Allah Taala ta untuk kita. Nah demikian juga yang menyerahkannya. Kalau yang tukang berinya ada kumalanya, tidak semangat paling hadiah puisinya. Tapi agakkan sunnah Nabi SAW Alaihi Wasallam dan keras kepada ahli bid'ah dan hawa. Nah. Iza ja'ahun nas li hadis Bila beliau kedatangan orang Maksudnya murid-murid Untuk meminta hadis kepadanya Minta diriwayatkan hadis Kepadanya Iqtasalah wa Dia mandi dulu dan bermakai wawah wangian Ini yang terjadi ketika Imam Syafi'i rahimahullah Datang kepada Imam Malik Lalu minta kepada Imam Malik untuk menjadikan atau membacakan hadis Nabi kepadanya. Artinya jadi muridnya. Lalu Tuan Imam Malik bilang sama pembantunya, bilang sama dia jangan datang dulu sebelum selesai baca kitab saya. Imam Malik kan punyai kitab Al Muatt Al Muatta. Jadi kalau belum baca semuanya jangan belajar dulu dengan saya. Jadi kalau ada guru nanti kalian sebelum belajar baca dulu, jelas. Dan itu yang kita lakukan. Eh, sejak pondok lagi dulu, sejak darun akdot saya, pelajaran besok malam ini wajib sudah dibaca. Dah? Nanti sore pelajaran tadi pagi mesti diulang. Nanti malam baca lagi pelajaran besok dan pelajaran tadi dan seterusnya. Dan ini yang Ustaz terapkan sampai ke Madinah. Jadi muzakarah itu tak pernah berhenti karena dia ibadah. Nah, jadi memang biasa ya setiap hari itu muzakarah tidur di atas jam 12 itu sudah biasa. Ya. Nanti kalau malam ujian baru tidur cepat. Nah, kalau malam ujian tidur awal bangun. Hah, Tidur awal bangun akhir. Tidak. Tidur awal bangun cepat. Sehingga kita ketika ujian fresh. Tidak ngantuk, tidak pening. Sebagian orang tidak. Hari-hari biasa tidur aja kerjanya. Pas ujian, tidak tidur. Akhirnya pas jadwal ujian, tertidur. Iya, ada kawan. ada kawan, Masya Allah. Eh, orang mana? Orang Indonesia juga kalau tidak salah. Jadi malamnya dia muzakarah sampai menjelang subuh. Habis itu baru tidur. Subuh tak bangun tak enggak? Yang jelas selesai ujian baru bangun. Untuk apa? Makanya hari-hari biasa ini harus kita selesaikan semua. Perhitungan dengan pelajaran kita. Esok malam ujian tak muzakarah pun enggak apa. Tapi enggak mungkinlah. Mesti kita muzakarah zakara cuman nyaman jadi kalau saya mus, tidur yang paling teratur adalah di hari-hari ujian tidur yang paling cukup di hari-hari ujian hari-hari belajar biasa kurang sering kurang tidur jadi pas malam ujian tidur nyenyak di S1 sedang munakasa S2 sedang munakasa S3 sedang munakasa Alhamdulillah tidur saya nyaman tak ada terganggu sedikit pun makan sedap hanya dia kan hidup dia lelap makan sedap tidur lelap sah habis itu dapat nilai ha tak perlu tinggi sembilan jadilah kan tak perlu tinggi-tinggi sekali sah dapat sembilan jadilah dari sepuluh ya bukan sembilan dari seratus mana ma'asyur kiram yang dirahmati Allah SWT jadi ta'zim karena Imam Malik ketika datang kepadanya Imam Syafi'i dia bilang baca kitab saya dulu sebelum sebelum belajar ke saya. Kata Imam Imam Syafi'i rahimahullah taala, saya bukan baca lagi Imam Syekh, tapi saya sudah hafal. Jadi 1400 lebih hadis dihafalnya dalam 18 malam. Nah, siapa yang janji dengan saya? Menghafal kitab ini sampai ketemu bulan depan. Hah. Kalau saya ancam tidak boleh belajar, setuju Ustaz, saya mau enggak mau belajar. <laughs> Tapi Imam Syafi'i dah dihafalnya Al-Muwatta dalam 18 malam sebelum bertemu dengan penulis kitab Al-Muwatta Imam Malik. Setelah itu baru dia berhak mendapatkan sanadnya dari Imam Malik rahimahullah. Jadi kalau dibilang hadatsa Malik, dia sudah hafal sebelum bertemu dengan Imam Malik rahimahullah ta'ala Kalau kita kan dapat untuk apa lagi belajarnya kan? Tidak Dia nak ambil barakahnya Dia nak ambil silsilahnya Ambil rantaian sanatnya Sampai ke Rasulullah Sallallahu alaihi wasallam Nah Imam Malik Apabila ada yang orang yang seperti ini Datang minta hadis kepadanya Apa yang dia lakukan? Iqtasal Mandi dulu Walaupun tidak mandi wajib Tapi mandi Apa sebab? Supaya segar sah? Karena kita akan melaksanakan suatu prosesi yang yang azim, suatu prosesi yang yang besar, bukan sembarangan. Ini majelis hadis. Hadis siapa? Hadis penghulu Rasul sallallahu alaihi wasallam. E penghulu Rasul, Sayyidul Khalq semuanya, manusia paling mulia. Tentu dia bersiap untuk itu. Wa tatayyaba pakai wangi-wangian wa labisa jududan dan dia pakai pakaian yang bah yang baru. Masya Allah tabarakallah. Dikabarkan Imam Abu Hanifa rahimahullah e, pada awalnya beliau kan karena ingin tampil tawadhu sehingga pakaiannya kadang pergi salat pakaian boleh dikatakan sudah pakaian lama gitu. Lalu ada yang menasihatinya. Kalau tidak salah anak kecil juga menasihati. Tapi Allah berikan dia hikmah. Ya Syekh. Syekh pergi walimah pakai pakaian seperti ini atau pakaian yang baru? Tentu jawabannya. Pakaian? Pakaian? Baru. Menurut Syekh mana yang lebih besar? Majlis walimah atau majlis Salat menghadap Allah subhanahu wa ta'ala Mana lebih besar? Majlis menghadap Allah subhanahu wa ta'ala Oleh sebab itu Masa pakaian anda seperti ini Padahal Abu Hanifah kan Tukang gali baju <laughs> Jualan baju dia Jualan pakaian Akhirnya sejak itu Abu Hanifah Rahimahullah Hampir tiap malam bajunya berganti Baru terus untuk pergi salat dan mengha? mengajar. Bisa ya Ustaz tiap malam ganti baju. Hah? Wah ini nya saya tahu ini. <laughs> Begitu kaum muslimin mereka menta'zim ilmu itu. Mereka menta'zim ilmu itu. Subhanallah. Jadi memang kalau ada ibu-ibu yang jadi suami ulama misalnya Biarlah sering nyuci, tidak apa-apa. Karena mentakzim il, ilmu. Apalagi di zaman kini nyuci tinggal tekan tom, tekan tom, tombol. Nah, jelas. Ah, kalau tidak siap menyuci sendiri, ajak teman. Paham ya? Banyak no menyuci baju suami yang ustaz no. Ini ustaz kan harus mentakzim ilmu. Tak tolong nyuci seorang, bawa kawan. Tidak paham Ibu-ibu pahamnya Ciannya bini yang lain Dua atau Tiga ti lain Supaya Baju dua air dua air dua air Saya Sekenik baju dengan sosa Akan dicuci Sa? So? Jadi ada kisah Syekh Albani Rahimahullah Kan kan Syekh itu kan tamunya banyak Tamunya banyak murid-muridnya dari seluruh negara ada. Kabarnya ngadu lah istrinya ke mahkamah. Mengadukan suaminya. Apa yang adukannya? Banyak bono kojong. Duma. Karena hakimnya kenal dengan Syekh Al-Albani. akhirnya buat strategi. Apa kata Syekh? Hakimnya. Anta ya al mukhti. Kamu wahai Al-Bani salah. Padahal belum mendengar keterangan kan? Ya Syekh, ya Ayyul Qadil Muhtaram. Kenapa saya langsung disalahkan belum mendengar keterangan? Tidak, anta zalim. Kamu ini zalim. Akhirnya, si nak bicara, nak dikasih bicara. -bicara. Istrinya dah gembira. Menang dalam perkara. Ternyata maksud Syekh, maksud Qadi itu, anta zalim, di anna kata zawaj wahidah. Kamu zalim karena hanya punya satu satu Isteri harusnya nikah lagi, akhirnya istrinya cabut laporan, cabut perkara. Syekh si, kalau tidak jadi dalam apa namanya tidak jadi disidangkan. Si, siap untuk mencuci sendiri, mencuci sendiri, tidak paham, <tuh>. mencuci sendiri. Abu adik itu. Nah, adun ke pengadilan agama banyak. Nuci ya sudah itu, suwo, cekah kawan untuk membantu menyucikan karena ilmu itu harus ditaklim ilmu itu harus di nah. Ta ta taib al subhanallah wa wada'a rida'ahu ala ra'sih beliau meletakkan rida'nya yang di atas biasanya kan ada orang Arab itu biasa selalu membawa rida yang disendangkan di atas selendangnya itu diletakkan di atas kepalanya Naam. Kemudian duduk di atas tempat yang tinggi seperti ini. Naam. La yazalu hatta Dan tempat itu senantiasa dibakar gaharu di situ supaya harum. Ya, ini yang belum ada di sini nih. Nanti kita buat se. <gul> Bakar gaharu. Seperti masjidil lah Haram kan gaharunya kan, <gul> iya tak? Itu kabarnya gaharunya dari India tuh, Ustaz. Di India. Satu kilonya mentahnya hanya sekitar 35.000 ribu rial. Mahal, no? Hanya 35.000 ribu. 2 porsi m geprek. 35 ribu rial. Ya, sekitar 100 berapa, tuh? No? 130 juta, ya. Satu kilo gaharunya. Makanya dari lantai empat tu bau kan dari bawah ke enam. Jadi layu berwakar diberikan dibakar gaharu supaya apa? Supaya wah wangi. Karena kalau majlisnya wangi terkesan wah sa? Ia nak terkesan mewah. Nah, karena apa? Kita dalam sedang menerima hadiah istimewa dari siapa? Nabi Alaihissalam. Nah hatta ibab ruk sampai selesai waqal kenapa imam itu melakukan itu imam Malik melakukan uhibbu an wa'azzima hadis Rasulullah sallallahu alaihi wasallam saya suka menta'zim hadis rasulullah sallallahu alaihi wasallam ini beliau dalam satu riwayat lain dikatakan beliau itu ketika kadang-kadang kan duduk menyandar begini santai kan kan boleh nyandar kan boleh nyandar nah nyandar saya nah tapi ketika ada yang bertanya tentang hadis dia tak mau nyandar harus duduk lurus harus duduk lurus apa sebab ta'ziman li hadisi rasulullah saw ada adik ketika belajar di depan ustaz nyandar gini Hah? Ustaz, gitu ya? Hah? Gitu? Enggak. Mesti begini. Karena apa? Kita sedang menerima hadiah, menerima penghormatan. Harus ditakzim. Ilmu itu sejauh mana kita takzim dia, dia akan mengangkat kita. Jelas? Dan sejauh mana dia berharga di mata kita, sejauh itu semangat kita untuk mendapatkannya. Maka nah, kalau kita tidak merasa ilmu itu berharga, kita tak akan semangat mendapat sahih lah, ketika kita tahu nilainya dan kita lihat Nabi jadi manusia terbaik dengan apa? dengan ilmu sah? para ulama menjadi manusia hebat-hebat dengan apa? dengan ilmu dan kita pelajari mereka tadi Imam Malik oh ternyata di majlisnya ilmu itu ditakzim kan? ilmu itu di ditakzim tidak sembarangan Beliau bersiap dulu untuk memberikan ilmu dan apalagi ketika menuntutnya. Wahai, tay. Thumma yusalli rakaat al istiqara. Selesai kisah Imam Malik. Di antara yang juga dirawatkan tentang masalah ini Imam Abdul Rahman ibn Mahdi. Abdul Rahman ibn Mahdi, Imamnya Ahlul Basra. Sahabat Imam kita Ash-Shafi'i ditulisnya kitab Arisalah yang fenomenal itu yang besar itu menjadi dasar pondasi utama ilmu usul fiqih yaitu kitab Arisalah Imam Syafi'i itu punya jasa ditulisnya kitab ini adalah berkat surat yang dikirim oleh Imam Abdul Rahman Ibn Mahdi berisi pertanyaan-pertanyaan kepada Imam Asy-Syafi'i rahimahullah. Masyaallah. Akhirnya menjadi sebuah kitab pertama dalam ilmu usul fiqh dan kitab pertama boleh dikatakan menjadi pondasi ilmu hadis jadi ilmu usul hadis dan ilmu usul fiqh ada dalam kitab Arisa Arisa Allah. maka siapa yang mempelajari usul fiqh melalui risalah mesti berbeda dengan yang belajar kitab usul fiqh dengan karangan tulisan-tulisan yang sekarang yang sekarang banyak bercampur dengan metodologi ahli mu'tazilah tapi Imam Syafi'i asli ahlis ahli ahli as-sunnah wal jamaah. Maka akan berbeda. Maka Imam Syafi'i rahimahullah selalu mengajak kita ke pangkal jalan yaitu sunnah Nabi alaihi salatu wassalam. Naam, wallahu Berbeda dengan orang hari ini, sunnah dah sahih, kaedah didahulukan. Sunnah sudah jelas, ...kaedah memang membuat ia kabur terbalik Imam Syafi'i tidak usul Bikin Imam Syafi'i menjadikan sunnah mesti mengalahkan kaedah mesti mengalahkan kaedah karena likul liqawak kaedatin qa mustasnah nanti kalian akan belajar lebih lanjut masalah itu kemudian syekh masuk waktu syekh la ilaha illallah baru setengah insyaallah kalau dah selesai setengah Kan dah mendaki tu Setengah kemudian menurun lagi Senang lagi tu ya, Kalau tadi setengah jam Insya Allah sekarang seper Seper Empat jam Jangan khawatir Pokoknya kita tak beranjak di masjid ini Kecuali setelah selesai salat isya Tergantung isya dilambatkan atau dicepatkan kalau masih semangat, kata Nabi, lambat komatnya. Tapi kalau sudah loyo-loyo, cepat kita komannya. Kalau gitu pandai-pandai aja lebih gaya. Gaya loyo atau gaya? Semangat. Baik kita dengarkan azan dulu. أشهد أن محمد رسول الله. أشهد أنه.

Masyur kiram yang dirahmati Allah subhanahu wa ta'ala Kemudian Syekh melanjutkan Thumma yusallir istikhara Kemudian dia salat istikhara Illam yakun waqta karaha Seandainya waktu itu bukan waktu Dilarangnya salat sun sunat Misalnya selepas asar sampai terbit matahari Atau setelah subuh eh, selepas asar sampai terbenam matahari atau selepas subuh sampai terbit matahari dan ini soalnya istikhara karena istikhara itu minta ilmu kepada Allah dan minta pilihkan kepada Allah karena dalam mengajarkan ilmu ini pertama kita memerlukan keahlian memilih dan memilah mana yang patut mana yang belum mana yang dahulukan mana yang dikemudiankan yang kedua perlu punya kekuatan karena ilmu itu amanah sehingga kalau yang hak kita tahu tapi tidak punya kekuatan menyampaikannya nanti yang sampai adalah subuh bukan yang hak padahal al-haqqu jelas al-haqqu ablaj kata orang Arab wal batilu lajlaj al-haqqu ablaj wal batilu lajlaj ha apa itu nanti kalau akan ingat nanti sudah besar nanti tahu maknanya al-haqqu ablaj wal batilu lajlaj Tercari kamu sendiri saya tidak tunjukkan artinya. Ya, kalau nak dapat tanya pekan depan eh bulan depan. Naam. Al-haqqu ablej wal batilu lajlaj. Naam. Jadi perlu kearifan, perlu istikhara. Maka Imam Al-Bukhari rahimahullah. Tahu Imam Al-Bukhari? Apa kitabnya yang paling terkenal? Sahih Bukhari. Menjadi kitab paling paling Sahih setelah Al Quran. Gimana dia lakukan? Setelah dia teliti dengan segala kemampuan ilmiahnya. Dipilih dari 600 ribu hadis. 600 ribu hadis disaring, ditapis, dilintau, ditapis, di disaring terus, diperas, diperas. Akhirnya ada saripatinya yang masuk syarat beliau 2500 hadis. 2500 hadis biduni takrar. Bi takrar lebih kurang ha 5763 hadis. Baik. Dari 600.000 Nah setelah dia saring saring dengan ilmunya dia minta kekuatan kepada Allah setiap satu hadis dia mandi berudu Salat dua rakaat. Kalau hadisnya lima ribu, tujuh ratus, enam puluh tiga. Berapa rakaat dia salat? Kali dua. Jadi, kitab jadi salat banyak. Minta kekuatan kepada Allah. Itu hasilnya. Sampai hari ini tak ada orang yang bisa mendatangkan kitab. Se-sahih-sahih. Bukhar. Bukhari. Padahal dia makhluk manusia juga kan? Bukhari masih manusia. Tak ada makan nasi dia tu. Awak makan nasi? <guluh> dia tak ada makan makan nasi, makan roti. Dia tak bisa membedakan rupiah dengan dolar. Karena waktu itu belum ada rupiah dan dolar memang. Tak, dia tak bisa membedakan dina dengan dirham. Ya, Tapi Masya Allah hari ini tulisannya menghasilkan triliunan dolar bagi orang sah bagi yang menjualnya subhanallah sampai hari ini itulah barakahnya salat istikha istikha istikharah masyaallah Ma kiram dirahmati Allah illam yakun waqta nahi karaha kecuali di waktu yang makruh salat sunat wa yanwi nashr al ilmi wa ta'limahu dan dia berniat lillah tentunya untuk menebarkan ilmu dan mengajarkannya maksudnya harus lalu seorang pengajar itu masuk dengan niat sebab kalau tidak ada niat hilang hilang barokahnya hilang pahalanya hilang kegunaan manfaatnya maka berniat lillah ta'ala wa bassal fawaid syariah dan membukakan faedah-faedah syar'i i. Makanya kita lihat ikhwan kaum muslimin dan muslimat dirahmati Allah, ulama-ulama, para guru yang ikhlas, yang selalu diberikan topik oleh Allah SWT, kita banyak tangkap hikmah-hikmah dari pelajaran yang dia berikan. Kadang sederhana, tetapi berguna. Kadang sedikit, tapi seperti besar, seperti bukit. Masya Allah, Tabarakallah ta'ala. Dari ucapan-ucapan mereka, bahkan dari sikap mereka, kita lihat. Naam. Ilmu terlihat dalam bentuk nyata. Kemudian wa tabliga ahkamillah taala allati tumina alaiha. Kemudian supaya dia kuat menyampaikan hukum-hukum Allah yang diamanahkan kepadanya. Orang yang jahil tak pegang amanah ini, tapi orang berilmu pegang amanah. Amanah. Karena orang berilmu kalau tak sampaikan hari kiamat dikekang mulutnya dengan neraka. Mau? Mau kalian? Dikekang dengan neraka mau? Api. Ini ikatkan pun. Tahu kekang? Nengok kuda bendi. Bendi tahu? Kuda. Dokar. Nak pun nak naik bendi. Pergi pakai kumpul sana. Nak, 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 Ada bendi. Eh, aduh kan ada yang tak? Nah, jadi dikekang dengan api. Dikekang dengan tali aja kita. Susah bergerak. Apalagi dengan ah? Api. Siapa yang diberikan Allah ilmu lalu disembunyikan dikekang dengan ah, api neraka pada hari kiamat makanya kita perlu kekuatan dari Allah subhanahu wa ta'ala untuk menyampaikan hukum-hukum yang Allah amanahkan wa umira biwayaniha dan diperintahkan kepada kita menjelaskannya walaz minal ilmi kemudian berniat untuk menambah ilmu wa izharas sawab dan senantiasa menunjukkan yang benar menunjukkan yang yang benar berikan yang kamu yakini itu benar jangan lemparkan masalah kepada kepada orang yang jahil lalu disuruh dia milih sendiri itu bukan metode ahlul ilmi ahlul ilmi tahu dia mana yang harus disampaikan kepada orang-orang jahil dan dia pilihkan yang terbaik dan yang terbenar warruju'a ilal haqq kemudian diberikan kekuatan kembali kepada kebenaran kalau keliru, kalau salah, ada yang tunjukkan, kita siap untuk mencabut kembali apa yang kita tersalah di dalamnya. Makanya, saya mengatakan melakukan salat istikharah minta kepada Allah kekuatan ilmu dan kekuatan hikmah. Wallistima' ala zikrillah dan dia niatkan pula untuk berkumpul dalam rangka zikrullah menghidupkan zik zikrullah kita duduk ini adalah duduk sebaik-baik zikir karena sebaik-baik zikir itu adalah muzakaratul ilm yaitu mengulang-ulang atau mempelajari ilmu 6. taib wassalamu ala ikhwanil muslimin kemudian datang menyampaikan salam kepada saudara sebangsa muslim sah kalau jadi ustaz ngajar pasti dimulai dengan assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh berapa dia dapat 30 kebaikan sah kemudian oh, wabarakatuh kadang tambah lagi wa sah nah masyaallah tabarakallah rugi apa beruntung itu rugi apa beruntung maka jangan lupa berniat itu yang penting jangan lupa ber niat lillahi tabaraka wa ta'ala nah. wa doa alis salafus salihin dan di sela-sela ilmu itu kita akan mendoakan para as-salafus salih tadi kita menyebut nama imam Mah, malik sah? menyebut nama imam as-syafi'i menyebut nama imam al auzai menyebut nama imam al-laysi bin sa'ad menyebut nama imam Ha, Abu Hanifah menyebut nama Imam Abdul Rahman bin Mahdi sah dan masih banyak lagi setiap nama yang disebut kita bilang rahimahumullah sah kebaikan lagi Bagaimana tidak Manda'a. kata Allah SWT kata Nabi alaihi man daa lil muslimina wal muslimat wal muslimat ha kataballahu lahu bi kulli muslimin muhasana atau bi kulli muslimin wa muslimatin hasana kalau muslimun berapa orang muslimun sekarang Woi, orang islam sekarang berapa ada sejuta Hah? sikit sejuta di Indonesia saja 247 juta belum lagi yang sudah mati dulu. Bermiliar-miliar kebaikan yang kita dapat. Makanya majlis ilmu ini sebaik-baik zikir. Dan majlis ilmu adalah majlis zikir yang paling dibenci syaitan. Baik syaitan jin maupun manusia. Baik syaitan jin maupun syaitan ma manusia. Tapi kalau zikir-zikir yang murni tak ada ilmu di dalamnya, apalagi kalau ada zikir-zikir, yang dikarang-karang orang setan suka baik kalangan jin maupun mah manusia jelas Allah mesti nampaknya sudah mulai eh ya, ya, dah faham. saya dah mulai jadi kalau sudah mulai-mulai loyo -mulai. maka kamat disegerakan kamat disegerakan ada pertanyaan Pasti ni ada yang bertanya. Waktu dah habis ni. Sah? Nah. Kita tutup sajalah. Yang penting jelas kan? Jelas? Rugi kita di majlis ilmu? Tidak. Apa untungnya? Hah? Satu. Nah, ha, lupa lagi. Men ta'zim ilmu sah? Dua. Menjabar ilmu. Tiga. Mengucapkan salam. Empat. <laughs> Berdoa Lima Banyak mendapatkan faedah Enam Bersalawat kepada Nabi SAW Ini semuanya adalah kebaikan demi kebaikan Mudah-mudahan tak satu pun kita kecuali mendapatkan Baik, terima kasih dan mohon maaf Ya Mohon maaf kalau terlalu pendek Kalau panjang saya dah minta maaf ya, Kalau maaf, kalau maaf itu kan kekurangan Itu kan kelebihan itu Kalau kelebihan tak perlu minta Maaf. Mohon maaf kalau terlalu pendek. Eh, sampai jumpa kembali di lain hari insyaallah di pekan depan eh di bulan depan. Kalian tak rindu sama saya, kasih sekali sebulan aja. Eh, itu pun bergelut-gelut pula sebagian. Tak apa apalah. Ha? Nah, insyaallah sekali sebulan jadi daripada tak ketemu sama sekali. Baik. Jumpa, mau jumpa lagi tak? Nak kalau tidak, saya minta izin saya tidak boleh Anda datang lagi. Namp. Terima kasih sekali lagi. Wallahu taala Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Terima kasih sekali lagi. Wallahu a'alam. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bila salat kita ikhlas dan sesuai dengan sunnah Nabi wassalam maka insya Allah amalan yang lain Ini aktivitas ini membantu saya di akhirat atau akan menyulitkan saya di akhirat. Kalau seandainya perbuatan itu ternyata akan menyulitkan kita di akhirat kelak, tinggalkan perbuatan itu. Anta ni'mal jund. Kamu adalah sebaik-baik prajurit. Coba lihat. Kamu adalah sebaik-baik prajurit, maka tujuannya adalah menghancurkan kehidupan rumah tangga. di para sahabat itu kaum muslimin yang terbayang bagi mereka itu adalah infaq. yang terbayang bagi mereka adalah sebuah kebahagiaan keselamatan di akhirat yang kekal dan abadi di sisi Allah tabaraka wa taala semua kita boleh klaim sekarang kamu cinta nabi cinta ustaz cinta nabi cinta ustaz termasuk saya cinta nabi cinta kapan tahunnya, besok di akhirat Maka apa kata Nabi Shallallahu Alaihi Wasallam? Amalur Penghasilan yang terbaik adalah pekerjaan yang dilakukan oleh seseorang dengan tangannya sendiri. Wa mabrur dan setiap jual beli yang mabrur. Ini aktivitas ini membantu saya di akhirat atau akan menyulitkan saya di akhirat? Kalau seandainya perbuatan itu ternyata akan menyulitkan kita di akhirat kelak, tinggalkan perbuatan itu